Di na laon-laon ni ari naung dos rohanta. Hamu ma Raja Anggidoli, na laho Raja Sipangalusi di bagasan partingkian on, isungkun sise ni raja ni hulahulanta si Raja Sihaloho di bagasan partingkian on. Di siala ni i, di las ni rohanami, denggan jala uli ma hupasahat hami sian hamu hahadolimuna, Datu Bira, tu hamu angginami na dua, Datu Mangambe, Datu Guluan. Pasahat hami ma partingkian tu hamu. Mauliate ma di hamuna hahadolinami. Tu hita ma jo. Di dia pomparan ni ompunta Datu Guluan? Mauliate ma. Na uli na denggan ma i na nidok ni hahadolinami. Songon i do adatna. Molo di hamuna hahadoli hasuhuton, hami ma na gabe parsaut. Hujalo hami ma i dohot las ni roha. Alani di ho pahompu hasian, nga marlas ni roha hita mangulahon ulaon on. Elek ma jala somba ma ho mangalusi sungkun sise ni hulahulanta. Margogo ma damang, ulahon ma di bagasan las ni roha, laos sise dongan sahuta sahat tu hulahulanta, tu tulang dohot hulahula na marhahamaranggi. Songon i ma, dos ma rohanta, mauliate. Ya, gabe ma tutu di hita na mardongan tubu, nunga dos be rohanta di angka tingki-tingki naung salpu. Molo tung pe au naeng na mangkatahon, didok natuatua, napuran do dangkana, napuran nang rantingna. Ia hata ni hahana, dos do i dohot hata ni anggina. Jadi di hamu angka dongan tubungku, urupi hamu ma au dohot tangiang. Santabi ma tulang Sihaloho, Silalahi Sabungan. Jolo mangalap sangap ma jo hami tulang tu dongan sahutanami dohot angka hulahulanami dohot saluhutna tulangnami. Na uli amangboru, ulahon amangboru ma. Di hamu amanta raja dohot inanta soripada. Dison hami nuaeng laho pasahathon hata na uli, hata na denggan, manang marsantabi mangido gogo tu adopanmuna, tarlumobi ma di hamu, di dongan sahutanami, STM Cinta Berseri. Atik adong annon na hurang lobi di pangkataionnami dongan sahuta, pos rohanami. Asa anggiat paingot hamu hami di na lobi hurang annon di na mangkatahon i. Dibahen i amang dongan sahutanami, naeng begeonnami soaramuna di tingki on, hupasahat ma partingkian tu hamuna. Gabe ma jala horas, horas ma jala gabe di tongatonga ni ulaonta apala di tingki on. I ma tutu na mangalap sangap hamu di hasuhuton bolon Silaban, i ma tu STM Berseri, ndang STM Berseri do amang, ndang Cinta. Santabi di hamu amang da. Na uli, na uli amang dongan sahuta. STM Berseri. Jadi on do tonga ni natuatua mandokkon balintang ma pagabe tumandolhon siadoan. Arimu do gabe na marhulahula boru, molo tongtong do hamu marsipaulaulaan. Emma tutu. Ikan sabe inna, ikan sabe ikan gabus, lebih cepat lebih gabus. Alai baen hamu na mohop ni ari on. Hatop ma baen hamuna di hasuhuton bolon. Boti ma sian hami dongan sahuta. Gabe dongan sahutanami. Laos di hamu ma hulahulanami. Dohot di hamu hulahulanami Ompu Sunggar i tonang. Di na laho umulannami na marpangkatai tu hulahulanami Sihaloho si Raja Bungan. Ndang pir taroktoknami raja ni hulahula. Ianggo so dipaborhat hamu hami beremuna on, pargellengmuna on dohot tangiang. Marhite on hupasahat hami partingkian tu hamu asa tiroi hamu hami raja ni hulahulanami. Gabe jala horas ma di hamu amangborunami, molo sian hami hulahulamu dohot tulangmuna, i ma Aritonang Ompu Sunggu. Na singkat-singkat i ma baen hamu ala kebetulan mohop cuaca. Gabe tulang. Anggo ulaon songon on hulala, nga angka na biasa taulahon. Na simpel-simpel i ma. Boti ma, mauliate. Mauliate ma raja ni hulahula. Jadi sisada pangoli sinamamu dohot tulang. Mauliate ma di raja i dohot di tulangnami. Jala partingkian on pasahatonnami ma muse tu tulangnami raja i Lumban Toruan. Pasahat hamu ma. Bona tulangnami raja i Lumban Toruan. Gabe ma jala horas, horas ma jala gabe, sian hami bona tulangmuna Sihombing Lumbantoruan. Gabe tulang. Bereng hamu ma partingkian, asa unang boi hita mulak sian on annon, tong jolo mulak angka pamuro. Na uli tulang. Gabe ma jala horas. Mauliate tulang. Laos mangihut ma huseng tu tulang mangihut nami raja i Siregar. Asa marsuara ma hamu tulang. Mauliate ma amangboru. Gabe tulang. Gabe ma jala horas, sitolopi na uli ma hami. Cuma nangkin i setuju do hami nangkin songon na didok sintua ompusunggu nangkin i. Efektif ma, denggan ma ula hamu. Olo tulang. Jadi boi do dikontrol annon di na mangkatai unang pagajakku. Gabe tulang. I ma amangboru, sitolopi na uli ma hami. Mauliate tulang. Mauliate ma. Di pandiron ni tulang i. Laos mangihut ma tu hulahula na maranggi, molo tung pe sisada mangalusi uli las ma rohamuna. Hulahula na maranggi i ma raja i Simanjuntak, raja i Lubis, raja i Lumbantoruan. Gabe jala horas ma di hamu amangboru. Molo sian hami hulahula na maranggi, sitolopi na uli, sitolopi na denggan ma. Sidok boti ma. Mauliate ma tulang. Jadi di hamu tulang nami, Sihaloho, Silalahi Sabungan, sian hami nunga hera simpul be tulang, partingkian on pasahat hami ma tulang, sidok boti ma hami. Jadi mauliate ma tutu di hamu pargellengon nami, amangboru nami, raja i Silaban. Jadi nuaeng pe hami tong ma mangido tingki ate amangboru. Asa jumolo hami marsirenggetan, tarlumobi na laho mangido paniraion hami sian horong ni hulahula dohot tulang nami. Jadi di hita saluhutna pomparan ni ompunta Raja Silahi Sabungan. Mulai sian Loho Raja, Tungkir Raja, Sondi Raja, Butar Raja, Dabariba Raja, Debang Raja, Batu Raja, Tambun Raja. Alana laho muleonta nama mangkatai manang manise raja ni amangborunta, pos rohanami di hita saluhutna. Ala naung dos do tahinta, sada nang rohanta. Andorang so borhat hita tu bagas mangadopi gokhon ni amangborunta on, naung sisada hata, sisada urdot hita saluhutna pomparan ni ompunta Raja Silahi Sabungan. Molo tung pe annon songon naung tahatai sian tonga ni bagasta, i ma amangudanami Pak Supri Dolok Saribu na laho raja panise sian hita, uli las ma rohanta ate, dos ma rohanta di hita saluhutna pomparan ni ompunta Raja Silahi Sabungan. Suang songon i ma nang di hamu paniarannami. Ala laho tamulai ma tutu mangkatai di hamu paniarannami, pos rohanami. Paniarannami, paniaran Silahi Sabungan. Asa marhusip ma ate. Asa raja tutu, ala laho mangkatai ma angka raja, asa raja angka pangkataionta. Suang songon i nang boru, bere, ibeberenami. Nga mangarade ate amangboru. Suang songon i ma nang di hamu dongan sahutanami. Dongan sahutanami sian STM Ria Tanjung Piayu. Tangkas do tutu songon nidok ni situatua, tinallik landorung bontar do anggi gotana. Sisada anak sisada boru do angka na mardongan sahuta nang pe pulikpulik margana. Pangkilalahon hami do i, raja ni dongan sahuta, pos do rohanami asa tongtong hamu na gabe raja pamintori di ulaonta di bagasan sadari on. Tarlumobi ma di hamu raja ni hulahulanami, raja i Butarbutar, tulangnami raja i Sinaga, bona tulangnami raja i Sinaga, hulahula na martinodohon raja i Sinaga, tulang mangihutnami raja i Sitorus, hulahula na marhahamaranggi raja i Ompusunggu, hulahula na burju, tulang na burju, ndang pir tarontoknami na laho mangkatai dohot raja ni amangborunami, ianggo so jumolo hupatangkas hami, boha do amang hulahula parhundulmuna, nunga tangkas be amang tulang na burju. Gabe ma jala horas, horas ma jala gabe, tumpahon ni Amanta na martua Debata, di hita saluhutna, tarlumobi di hamu amangboru nami. Jadi sian hami hulahulamuna Butarbutar, sitolopi na uli na denggan ma hami. Na hinsa i ma baen hamu amangboru. Gabe jala horas ma sian hami hulahulamuna Butarbutar. Na uli tulang. Pasahat hami ma muse tu tulang nami, raja i Sinaga, bona tulang nami Sinaga, dohot hulahula na martinodohon, raja i Sinaga. Jadi mauliate ma di hamu amangboru nami, Raja Sihaloho. Nunga toho hamu didok natuatua, pat ni gaja tu pat ni hora. Pinompar ni raja jala pinompar ni na mora, ndang lupa di poda, ndang lolos di tona. Naeng mangkatai hamu na dohot raja ni pamoruonmuna, Raja Silaban. Tangkas do hami antong hulahulamuna dipasangap hamuna. Amangboru na burju, molo sian hami Sinaga, sada silompa gadong, dua silompa puli. Molo tung sada pe hami mangkatahon, mangolophon na pinasahatmuna tu hami raja ni tulang bona tulang dohot hulahula na marhahamaranggi nangkiningan, amangboru na burju. Nunga sada hami songon dao naek, ndang mardua songon dao tuak. Sisada hata ma hami, dos ma roha, denggan pe annon hututuri hami molo tung adong naeng sipatureon di ulaonta sadari on. Mauliate, gabe jala horas. Horas jala gabe ma di tulang nami. Nuaeng sahat ma partingkian tu tulang mangihut nami, raja i Sitorus. Gabe jala horas ma amangboru, na simpel-simpel na i ma tabaen. Mauliate ma. Gabe jala horas tulang. Sahat ma tu hulahula na marhahamaranggi, raja i Ompusunggu. Molo sian hami Ompusunggu, sitolopi na uli na denggan ma, boti ma. Horas ma jala gabe tutu tulang. Jadi di hamu horong ni hulahula nami, tulang nami, sian ginjang sahat tu toru, sian toru sahat tu ginjang. Toho do hamu songon didok ni natuatua, aek na tio na riongriong di pinggan pasu. Hulahula na burju, tulang na burju do hamu di hami, na hot maniroi jala hot mamasumasu di hami raja ni pamoruonmu. Jumpang annon di ombasna, dapot nang di tingkina, ro do hami mangido panuturion sian hamu horong ni hulahula dohot tulang nami. Boti ma sipasahaton nami tu hamu hulahula dohot tulang nami. Suang songon i ma nang di hamu amanguda nami, sian pinompar ni ompunta Raja Silahisabungan si nomor tolu. Asa tangkas tutu songon didok ni natuatua, marluga ma parluga, marluga manopinopi di tao ni Silalahi. Molo marulaon hahadoli, anggidoli ma tutu na gabe panamboli. Molo tung marulaon pe anggidoli, hahadoli ma na gabe panamboli. Nuaeng pe amanguda, hami ma siangkangan ni ompunta Raja Silahisabungan, i ma Sihaloho na marulaon di partingkian on. Nuaeng on pe hupasahat hami ma tu hamu amanguda, songon na laho manise, manungkun raja ni pamoruonta, raja i Silaban. Hupasahat hami ma tu hamu amanguda. Mauliate. Jadi, mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di parsaoranta. Tarlumobi ma di hita na mardongan tubu, pomparan ni ompunta na gabe i, mulai sian Loho Raja sahat tu Tambun Raja. Didok natuatua, molo sanduluk dangkana, sanduluk do nang rantingna. Molo ulaon ni hahana, tong do ulaon ni anggina. Di apala tingki on, di na marnatampak hita dohot raja ni pamoruonta, Raja Silaban, tongon tutu di na marulaon hita, i ma na pamuli boru sian pomparan ni ompunta si Loho Raja siangkangan. Alani do, di hita na ualu turpuk, nunga dos rohanta di na pasada tahi hita di minggu-minggu na salpu. Jala dipasahat hamu ma tu hami sian pomparan ni ompunta na gabe i sian Sondi Raja, na laho gabe raja panise di sisetan on tu raja ni pamoruon nami, raja i Silaban. Alani, tongtong do tutu mangido paniroion hami saluhutna ma tu hita saluhutna. Tangkas do nang hatahonon nami, ndang alani hamaloon nami be molo tung pe gabe hami dison. Ditodo hamuna na gabe raja panise di ulaonta di apala tingki on. Alani di hamuna bapa nami mulai sian Loho Raja sahat tu Tambun Raja. Nunga be nangkin mangido sangap di abang nami sian horong ni hulahulanta sian ginjang sahat tu toru, sian toru sahat tu ginjang, na tarlumobi tu raja ni dongan sahuta. Alani tingki on, hupasahat ma tu hamuna songon na laho mangido sangap, sada ma rasa hita mangalusi di hita pomparan ni ompunta Raja Silahisabungan na gabe. Boti ma. Gabe ma. Jadi songon i ma amangboru. Gabe tulang. Naung dos do roha nami. Di hami raja ni hulahulamuna Silahisabungan, nunga mangido sangap hami sian horong ni angka hulahulanami, sian ginjang sahat tu toru, sian toru sahat tu ginjang, tarlumobi ma di raja ni dongan sahuta na gabe sipanuturi di ulaonta di apala tingki on. Olo, tulang. Amangboru, didok natuatua, tektek do inna mula ni gondang, serser do mula ni tortor. Sise do inna mula ni hata, hata do mula ni sise. Alani i amangboru, di na naeng mulanta pangkataionta, pasahat hamu ma jo pinggan panungkunan i. Gabe ma tulang. I ma tutu. Barisbaris ni gaja di rura pangaloan. Nunga marsuru tutu tulang i da raja na ingkon do oloan. Molo nunga nioloan, tamba ma di hami nang pangomoan. Asa mangarade ma raja i. Tu ise ma hasahatanna tulang? Pasahat hamu ma. Somba, baen hamu amangboru. Nah, udah. Jadi santabi, nangkin pe nga idokkon, 10 minit do hami mangkatai. Jala tangkas do nangkin pangidoan ni angka hulahula ni hula pamoruonnami nang hulahulanami. Pahompu hamu ma satongkin, molo tung adong pe sibagionmuna, annon ma i, di tingki na pasahat ulos annon, sapuaspuasna hamu manortor ate. Isi ma annon happy, anggo sonari hohom ma jo hamu satongkin. Ala nanget do soaranami, asa tangkas begeonmuna. Jadi, mauliate ma di hamuna amangboru na lagu. Gabe tulang. Dison nunga dipasahat hamu pinggan pasu, pinggan na hot di hundulanna, jala pinggan panungkunan. Ima tutu. Mamasumasu ma antong Amanta Debata tu hita saluhutna na marhula marboru, mulai sian bot ni ari on sahat tu ari marsogot. Ima tutu. Jala dison tutu dipasahat hamu do parbue pir, pir ma pongki, bahulbahul pansalongan. Pir ma tondinta saluhutna, lujuluju ma nang angka pangomoan. Ima tutu. Amangboru, di ginjang ni parbue pir, dipasahat hamu do tong dison napuran tiar, napuran tio. Siatupon ni inanta raja, hasoloman ni inanta raja. Asa dohonon ma hata ni situatua, molo tung pe annon dung sidung hita sian ulaon on, asa napuran tanotano ma rangging marsiranggongan. Molo tung pe annon badanta padaodao, tondinta ma marsigomgoman. Ima tutu. Di ginjang ni napuran tiar amangboru, dibaen hamu do dison tanggotanggo na bolon, tanggotanggo na gok. Sada simbol ma on di hita, di naung mamungka parpamilion na baru hita, marhitehite naung tajalo pasupasu, anakmuna naung gabe helanami, borunami naung gabe helamuna. Parumaenmuna, alani, amangboru, tanggotanggo na gok dison, asa tanggo ma antong parpamilionta, tanggo ma nang angka partondongonta, mulai sadari on sahat tu ujungna di parpamilionta. Alani, amangboru, dison dipasahat hamu tong songon rupia na tinompa ni pamarenta, sipalangkoon ni amanta raja, sipalangkoon ni inanta soripada, sipalas roha ni angka dakdanak. Amangboru, andorang so hupasahat hami sungkunsungkunnami jala hupasahat hami na gabe pinggan palu, jumolo ma jo ate parsaulihon hami amangboru ate. Gabe tulang. Jadi songon i ma nang di hita, pomparan ni ompunta na gabe. Adong do dijalo hami dison songon pinggan panungkunan. Dalan ni nasida na laho mambaen manjalo panungkunan sian hita annon. Dison parjolo ma hupasahat hami, sada ma tu hita pomparan ni ompunta, mulai sian raja Sihaloho Raja sahat tu Tambun Raja, pinasahat ma on tu ketua umum, Bapak Uda Siuli, ketua umum. Ahu do na mandokkon. Ai on do Siuli, ketua umum. Na paduahon, pasahat hami ma tu hamuna raja ni pamoruonnami, dos ma rohamu amangboru ate. Songon i ma nang na di sampingku, na gabe sipangajari di ahu, ahu holan mangkatahon do, anggo na maniroi nasida do. Jadi pos rohangku jolo pasahatonku do tu abangku, ma di abang ate. Jadi molo on ate, didok natuatua, molo nidurung porapora, laos mangihut do sibahut. Molo ro angka sipalas roha, pinamasuk ma tu haju amangboru ate. Gabe ma jala horas amangboru. Gabe tulang. Jadi songon on ma amangboru. Didok natuatua, molo mangkuling gondang sabangunan, tontu mangihut do nang pargonsi. Nunga hujalo hami pinggan panungkunan. Dison pasahatonnami ma pinggan pangalusi, asa tung sada ma annon hamu di na laho mangalusi sungkunsungkunnami hulahulamuna. Sidok do ate ma amangboru, pasahat hamu ma. Gabe tulang. Mauliate ma tulang. Nunga sahat be di hami, di adopannami, pinggan pangalusi. Ianggo hami marga Silaban, nunga dos rohanami, nunga dos tahinami. Andorang so olo molo tung pe ahu na mangalusi. Nung sisada pangalusi ma hami, raja ni datulang. Gabe, amangboru. Apa, nga boi tauduti, amangboru? Nunga tulang, lanjut ma tulang. Gabe ma jala horas siangkup ni na uli, amangboru. Gabe tulang. Di manogot ni ari, di naung sahat hami tu pogu ni, tu bagas naung disadiahonmuna on, ganti ni pogu ni alamanmuna. Emma tutu. Nunga hundul hami di kursi na marsandaran dohot meja na maratur. Jala nunga diparsaulihon hami holong ni rohamuna tu hami raja ni hulahulamuna. Nunga sagat hami marlompan na tabo, marindahan na las, dohot aek sitiotio na tinahuanmuna. Alani, amangboru, didok natuatua, sai jolo ni nangnang do inna, sai jolo ni nungnung, sai jolo ni pangan do asa sinungkun. Ia na manungkun ma hami, amangboru, sintuhu ni sipanganon masak naung pinasahatmuna tu hami. Dia ma laklakna, dia ma hulikna, dia ma hatana, dia ma nidokna, marboaboa ma hamu, amangboru. Mauliate ma raja ni datulang. Hami pe tongtong do mauliate pasahatonnami tu Amanta Debata ala dipasahat do hamu saluhutna raja ni hulahulanami dohot hulahulamuna di pogu ni alamannami. Jala nung hundul i ma di kursi na maratur ganti ni amak tiar. Tung i dope na tarbahen hami pamoruonmuna marga Silaban di na laho manumai hamu angka raja ni hulahulanami. Na manungkun ma muse raja i taringot sipanganon naung taparsaulihon nangkaning dohot aek sitiotio na tinahuannami. Rajanami, i dope tong na tarpatupa hami jala tongka ma na mangkolit. Molo tung pe na mangkolit hami di marga Silaban di angka tingki na mangihut asa tu balga ni aleonnami angkup ni holitnami. Jala sipanganon panggabean parhorasan na pinasahatnami, parhitean ma i tu adopanmuna di na laho mangkatahon dohot laho pasahathon na di bagasan rohanami tu hamu raja ni datulang. Otik ndang sisaritaon, balga ndang sipujion. Taringot sipanganon na taparsioloan i raja ni datulang, panggabean parhorasan do na nidok ni. Gabe ma jala horas di hamuna raja ni amangborunami, di naung marboaboa hamu tutu di pogu ni alaman, di do tutu di sintuhu ni sipanganon panggabean parhorasan naung pinasahatmuna tu hami raja ni hulahulamuna, asa dohonon ma antong bagot na marhalto do na tubu di robean. Horas ma hami na mamanganhon, sai tu gandana ma di hamuna na mangalean. Emma tutu. Suang songon i ma amangboru. Nangkin diboan hami do dengke sitiotio, dengke na mokmok, dengke saur. Dalannami pasangaphon hamu tong raja ni angka pamoruonnami. Molo tung pe songon nangkin, dengke saur, dengke tio, dengke na mokmok, na boi tarpasahat hami tu hamuna, asa dohonon ma hata ni tintin na tinompa, golang-golang pangarahutna. Tung songon i pe amangboru na boi tarpatupa hami, Tuhanta ma na manggohi pasupasuna. Emma tutu. Alani amangboru, talanjuthon ma ulaonta, didok natuatua, marangkup do na uli, marangkup do na denggan. Asa angkup ni sinauli siak songon sidongan dalan, siangkup ni sinahundul songon sidongan na mardalan. Asa tangkas antong uju Purba, tangkas uju Angkola. Tangkas ma hita antong maduma, umtangkasan ma hita mamora. Tangkas ma hami antong manise amangboru, asa tung tangkas ma hamu marboaboa, sidok doti ma hami amangboru. Gabe ma datulang, di na marangkup do tutu na uli, mardongan do na denggan, siangkupna songon na hundul, sidonganna songon na mardalan. Sande sige di bungkulan ni sopo, ndang sala tutu raja i manise, nata pe nunga parbinoto. Di na manungkun ma muse raja i taringot sintuhu ni sipanganon dohot panggabean parhorasan i, sonari pe hami marboaboa. Ia sitangkasna raja ni datulang, i ma di tingki-tingki naung salpu. Da nunga ro hami marga Silaban martonga ni jabu, i ma tu tonga ni bagasmuna marga Sihaloho, di na marhata sinamot. Jala nunga dos rohanta di tiha-tiha i, i ma bohi ni somba ni uhum ni hami marga Silaban naung sipasahatonnami godangna 25 juta. Jala di tingki i laos dipasahat hami ma tu hamu bohi ni sinamot 23 juta. Jala laos di tingki on ma, tulang, pasahatonnami 2 juta nai. Ihut tusi, di na mamuhai hita nasogot sian tonga ni bagasmuna, sahat rap do hita mangudurhon i ma anaknami na gabe helamuna, borumuna na gabe parumaennami, i ma tu tonga bagas joro ni Tuhanta, di na laho manjalo pasupasu parbogason, asa anggiat tutu gabe keluarga na denggan anaknami dohot parumaennami. Ihut tusi buseng di hamu raja ni tulangnami, asa gok di hami marga Silaban pasupasu i, asa pasupasu hamu hami marhite angka tangiangmuna dohot angka pangidoannami. I ma silaknakna, i ma na nidokna raja ni tulangnami, sidok boti ma hami. Gabe ma jala horas di hamuna raja ni amangborunami, raja i marga Silaban. Gabe, tulang. Berarti nuaeng na naeng mangulahon adat na gok ma hita, amangboru, ate. Gabe, tulang, i do, tulang. Mauliate ma tutu di hamuna amangborunami, raja i marga Silaban. Nunga pitu nipinami, paulu sugianami. Nunga uli nipinami. Ai nunga ro anakmuna na laho pangalualuan ni borunami. Emma tutu. Alani, amangboru, andorang so hujalo hami di haroromuna, parjolo ma jo hami pabotohon tu angka horong ni hulahulanami, amangboru, ate. Na uli, na uli, tulang. Jadi mauliate ma. Songon i ma nang di hamuna hulahulanami raja i Butarbutar, tulangnami raja i Sinaga, tulang mangihutnami raja i Sitorus, bona tulangnami raja i Sinaga, hulahula na marhahamaranggi raja i Sinaga, hulahula na marhahamaranggi raja i Ompusunggu, tarlumobi ma di hamu raja ni dongan sahutanami, rajanami raja bolon. Di naung dos do rohanami di laonlaon ni ari, naung ro raja ni pamoruonnami tu bagasnami, i ma na laho mangkatai sinamot ni borunami, i ma pahompumuna, beremuna nang ibeberemuna. Nunga dos rohanami, rajanami, di hami na marhula marboru. Ia sinamot ni pahompumuna, beremuna, godangna 25 juta. Di tingki naung marhata sinamot hami, rajanami, nunga dipasahat nasida di bagasnami 23 juta. Di simajana on, di pogu ni alaman on, dison ma jaloonnami panggohina 2 juta nai, rajanami raja bolon. Molo tung pe hami na manjalo, naung sisada panjaloan ma hita ate, hulahula na burju ate. Gabe ma jala horas. Gabe ma, tulang. Ro ma hamu, amangboru. Jadi, mauliate ma di Tuhan, songon i ma nang di hamu hulahulanami, tulangnami, sian toru sahat tu ginjang, sian ginjang sahat tu toru. Nunga dos be rohanami di angka tingki naung saput tu raja ni hulahulanami, godang ni somba ni uhumnami, i ma 25 juta. Jala di tingki i dipasahat hami 23 juta. Sonari pagohonnami ma sinamot i 2 juta nai. Tarsongon i ma boaboa tu hamu raja ni hulahulanami dohot tulangnami. Lehon hamu ma tu adopan ni nasida. 25 juta rambu pinudun. Jadi, mauliate ma di hamuna raja ni amangborunami. Gabe, tulang. Tangkas tutu dipasahat hamu dison songon panggohi na hurang di dos ni pangkataionta di minggu-minggu na salpu, amangboru, ate. Na uli, tulang. Alani huhatahon ma jo on tu angkangku, i ma hulahulamuna ate. Gabe, tulang. Songon i ma di ho angkang nang di abangku. Tarlumobi ma di angka pamoruonnami. Balga do dijalo hami tu hornimainmuna i. Alai, molo tung songon dia pe pandapothonnami di hamuna sabotulna angka pamoruonnami, las ma rohamuna ate manjalo tu hornimainmuna on nang di hamuna amangborunami. Songon i ma nang di abang nang di kaka. Tahamauliatehon do basabasa sian Tuhan i marhitehite naung ro helanta Silaban na burju. Helam do i, anggo au anakku do annon i, sonari helangku do i. Nian angka hulahula i ni. Jadi, i do kak na naeng hudokkon tu ho. Samulana pe tor hudokkon do tu paribanhon, holan dison do hita da maradopadopan. Anggo di balik ni on, sisada ulaon do hita di ulaon ni hulahula i ningku do. Alani kak, didok natuatua, tampollong ma disi, tampollong ma dison. Tarehon ma hajutmi asa hupasahat tu horong ni borunta on, las ma roham manjalo. Gabehon hita ma. Dai, boras i. Horas, horas, horas. Jadi, songon i ma, amangboru. Gabe, tulang. Na burju. Nunga tangkas tutu dipasahat hamu nangkin songon panggohi na hurang. I ma boli ni sinamot ni parumaenmuna tu hami raja ni hulahulamuna, raja i marga Silahisabungan Sihaloho. Alani amangboru, andorang so pasahathon angka hata pasu, hata na uli hami. Ra, dison do pamuruonnami Silaban. Ndang pola sai ajarannami nasida. Balga do lehonon nian molo hamu amangboru. Pos roham tulang. Ndang pamuruonnami dope hamu. Alai dison do Silaban. Ndang pola tuannami. Ora i tulang ma sian i. Roham Silaban. Ai nga sae be angka nangkin pengawal la. Asa gurgur angka parsaulian, pasahat hamu panggurgurina i. Gabe tulang. Borhat, pasahat hamu panggurgurina i. Balga baen. Hulahula. Jadi, pasahat ma tu komandanku do i anggo panggurgurina i do. Ai au holan mangkatahon do au. Jadi sipangajari do. O tuson do. Ba mauliate, mauliate amangboru. Ai, alai au ndang tega molo so adong daba tu abangkon. Tong do ai da. Oh, i do ate. Jadi borhat do sada tulang. Tong do abang ai, au pe nang rohangku pe nangkin. Ai baru hana tu hulahulana i. Oke, jadi mauliate ma. Ba i do boru ni uri angka marga Silaban on, apalagi amangborukan. Olo. Jadi songon i ma amangboru. Gabe tulang. Nunga hujalo hami be di angka pasu angka sibaen leonmuna nangkin, mulai sian angka na marsipanganon sahat tu angka boli ni tondi borunami. Alani amangboru, asa dohononnami ma tu hamuna saluhutna keluarga ni amangborunami. Pinantikhon hujur tu jolo ni tapian. Tu dia pe hamu amangborunami mangalangka, sai tusi ma dapotan parsaulian. Sahat solu sahat tu bontean, nunga sahat be dijalo hami boli ni sinamot ni borunami. Sai sahat ma hita tu panggabean, sahat tu parhorasan. Alani amangboru. Gabe tulang. Tu dia ma hita mangalangka? Tulang i ma, molo di panandaion ma. Alai. Manggora ma tulang i. Tor siap-siap hita. Balga-balga be hamu sian i amangboru. Pos roha ni tulang. Adong do anak dalam di bagas on. Oh, i do, i do, alai i do tabo na tong au anak dalam. Annon bagian tu titik marangkup, pabalgana alai au anak dalam i sahulahula i do uda. Hudok hinan do tu imana i. Pabalga ningku do, asa songon i au annon. Jadi pasahat hamu ma jo tu pamarai. Pamarai. Bara. Bapa ni Sian Sihaloho, boru Sinaga. Dia ma nasida. Oh, dia ma dia. Simandokkon, Bapak Levina Sihaloho, boru Ompusunggu. Parorot namboruna, Bapak Erpan Turni, boru Haloho. Songon i ma di hamuna hulahula i, raja i Butarbutar. Molo tung pe hugora hami dison songon sasuhi ni ampang na opat i, annon leanonnami do partingkian tu hamu rajanami ate. Pasahat hamu ma tu sijalo upa tu ari boru tu raja i Butarbutar. Las ma rohamuna rajanami. Jadi, asa tor tauduti amangboru ate. Gabe tulang. Tulang ma. Na marhahamaranggi ma. Sian hasuhuton bolon. Bapak Febri Sihaloho boru Ompusunggu. Sada ma tuson amplop. Baen hamu on. Jadi halak ni on. Na paduahon ibotona boru Muli, tolu amplop. Tolu amplop, ya. Asa tanda amangboru, tandaonmuna. Ia parumaenmuna on, tu siangkangan dope on. Jadi tolu nai angka hulahula ni helangkon na so marhasohotan. Asa balga-balga be hamu asa unang singkolana. Pos roha ni tulang. I do, nga balga be hamu. Ba, anak dalam dison tulang. Ah, pos do rohangku anak dalam. Gabe ma jala horas. Tu adik ni parumaenmuna on. Nangkin, ibotona tolu. Nangkin, iboto ni boru Muli. Ndang, boru tibo ndang. Iboto ni boru Muli do kan nangkin. Olo, iboto ni boru Muli. Apa sama? Ah. Jadi, tangkas do tong pabotohonnami. Ia parumaenmuna on tolu ma on na marpariban. Olo tulang. Jala sada dope na marhasohotan, ima dua nai na so marhasohotan. Asa tong mangihut on di angka pasupasu marhite sileonleonmuna. Pasahat hamu ma dua nai. Dua nai. Di dia ma nasida? Di dia ma on? Ai, na bagak-bagak do angka amaenmuna on ni, pos roha ma haduan. Patudu hamu sian marga Silaban i. Nang dao-dao be hamu. Sahat ma tu pinompar ni ompungnami, pinompar ni Ompu Beti Sihaloho, na hinan boru Sinaga, onom amplop. Ise on, jalo hamu on. Ompu Beti. Ompu Beti boru Sinaga. Tuson ma, tuson ma hamu. Tuson ma, tuson ma. Pinompar ni Ompu Hotria Sihaloho na hinan boru Simarmata, lima amplop. Lima. Tuson ma tong. Ise do, baen ma, pasada ma isi amangboru. Pinompar ni Ompu Bonita Sihaloho. Haloho na hinan boru Turnip, onom amplop. Onom amplop. Pinompar ni Ompu Bonita Sihaloho, boru Turnip, pasahat hamu onom amplop, amangboru. Onom amplop. Nga kan, nga. On nama. Pinompar ni Ompu Tampuan nama tong, Tumpuan, boru Sihaloho, i do. Lima amplop. Tumpuan, boru Sihaloho, lima amplop. Lima amplop. Pinompar ni Ompu Marjenggal Sihaloho, sian Huta Parbaba, lima amplop. Lima, tulang. Lima amplop. Lima, amangboru, lima, amangboru. Jalo, jalo ma, bang. Pomparan ni Ompu Maruama Sihaloho na hinan, sian Huta Parbaba tong, opat amplop. Opat. Pariban ni boru hasuhuton, opat amplop. Bona hasuhuton. Opat. Pariban ni bona hasuhuton. Tusan nama ra i. Tusan de. Pariban. Hah? Pariban ni hasuhuton di sadu do. Wah. Boru Butarbutar. Paraman ina, ina, ina. Olo. Paraman boruboru. Songon i ma di hamuna amangboru panandaion na hujalo hami, molo sian pomparan ni ompung nami na marhahamaranggi, ate. Gabe, tulang. Di tingki on tangkas do diboto hamuna, ia hami hulahulamuna sitorop marga. Olo, mulai tulang. Sian Loho Raja sahat tu Tambun Raja. Di apala tingki on Sihaloho pe adong do opat. Adong do tolu di na marhahamaranggi. Parjolo ma jo pasahat hamu, pinompar ni Ompu Siloho na Borno, boru, bere, ibebere, opat amplop. Opat amplop, ate. Opat. Opat amplop, Sihaloho si na Borno, jalo hamu on, Sihaloho. Jalo hamu. Na paduahon, amangboru, pinompar ni Ompu Sihaloho Sinapuran, boru, bere, ibebere, pasahat hamu opat. Sihaloho Sinapuran, pasahat hamu opat. Idia sahatanna, tulang? Jalo hamu. Iya. Na patoluhon, pinompar ni ompu nami Sihaloho Turgan, boru, bere, ibebere, opat. Sihaloho Turgan. Idia sahatanna, tulang? Jalo hamu ma. Oh, iya. Jadi, songon i ma, amangboru, molo sian apala hulahulamuna bona hasuhuton, i ma sian Loho Raja. Gabe, tulang. Nangkin pe hutaon nangkin, ala adong do hami ualu na marhahamaranggi hulahulamuna, mulai sian Loho Raja sahat tu Tambun Raja. Alai nunga sahat be nangkin tu Loho Raja, sian na pitu nai ma, mulai sian Tungkir Raja, boru, bere, ibebere, opat, Sondi Raja, boru, bere, ibebere, opat, Butar Raja, boru, bere, ibebere, opat. Pahopi hamu na, sasali mangalean pe hamu, nang repot hamu. Dabariba Raja, boru, bere, ibebere, opat. Debang Raja, boru, bere, ibebere, opat. Batu Raja, boru, bere, ibebere, opat. Tambun Raja, boru, bere, ibebere, opat. Sadia ma i, amangboru? Ai hurang huboto manghitung. 78 ma. 28 do. 28. Gokhon hamu ma i, si manang na sadia. Pajalo, baen hamu, amangboru. Nga rade hami manjalo ison. 28 do nangkin, amangboru, 28 amplop. Olo, tulang, olo. 38 inna paribanmuna on. Aja. 78. Jalo ma, jalo hamu. Songon i ma pinasahat ma. Jadi, i ma di hami hulahulamuna na marhahamaranggi. Sahat ma tu punguan ni Loho Raja se-Kota Batam. Gabe, tulang. Baen hamu ma tolu. Tangkas ma tulang ulaon tebo, Pak Pera. Ah, angka orang dalam, angka orang dalam porsea do iba disi. Ah, jadi songon i ma molo sian hulahulamuna Loho Raja. Ala marpunguan do hami, jala on parumaenmuna on. Tangkas do hatahononnami jala diboto hamu, sian punguan ni wilayah tolu Tanjung Piayu do parumaenmuna on. Olo, tulang. Nian sude do hulahulamuna annon angka na i Batu Aji an, alai tung tangkas do baenonmuna tu angka parpiayu. Tusi do haduan ro helanami on, ndang tu par-Batu Aji on mangaduan. Gabe, gabe, tulang. Baen hamu muse ni. Sada sektor Tanjung Piayu tolu amplop. Sektor Tanjung Piayu, jalo hamu. Sektor Tanjung Piayu. Di dia ma sahatanna? Jalo, jalo. Jalo, sektor Tanjung Piayu. Nah. Jadi sahat ma muse amangboru tu wilayah Tanjung Piayu tolu amplop. Tolu amplop ate. Tolu amplop. Dia ma sahatonna, tulang? Jalo hamu. Punguan Silahisabungan Kota Batam. I ma adong do sektor wilayah Kota Batam. Pasahat hamu ma tu na markacamata on. Piga, tulang? Tolu amplop. Tolu amplop. Oke. Jadi na rap do hita ra amangboru ate. Di angka na maradat on tontu adong do setiap uluan ni sada organisasi. Gabe, tulang. Jadi songon i nang di hami adong do ketua adat. Gabe, tulang. Pasahat hamu ma tu pengurus ketua adat. Satu amplop ma. I ma amang Sihaloho, ketua adat ni Silahisabungan na adong di Kota Batam. Sada pe amplop. Dia ma, raja i. Oke. Jadi i ma tusi. Jadi pasahat hamu ma ala tolu dison silojaloja boru nami. Bapak Epran Turnip, Bapak Ayu Turnip, Bapak Indah Turnip, sude do marboru Sihaloho on. Pasahat hamu ma sada-sada amangboru. Piga ma, tulang? Tolu amplop ma amangboru, tolu amplop. Balga-balga di. Olo. Jadi nang pe songon i paribanmuna on. Tung pe tolu, tetap do markoordinir on. Tung pe tolu songon tungku, tetap do koordinator ni on. Pasahat hamu ma tong sian nai untuk koordinator satu amplop. Di dia ma hamu, dos ma rohamu isi. Ise ma hira ketua di hamu na tolu. Nah, i do, mauliate ma. Nah, jadi Jadi mauliate ma. Marragam huta, marragam do angka ulaon, marragam marga, marragam do tong do. Jadi angka boto. Molo songon di hami amangboru, dipatupa hami do tong on di angka protokol do parsinabung. Pasahat hamu ma sada amplop tu protokol, i ma Ompu Gesimiro Sihaloho. Sampingkon ma amangboru. Baru tu parsinabung, pasahat hamu ma sada amplop, on ma ra. Manang na pamalo-malohon ma goarna on amangboru ate, songon na tampil. Na las roha nami songon amangboru. Baru ma pasahat hamu ma muse tu STM Ria Perum GPA. Sagodang-godangna, na mau sigodang-godang ma tuson. Ina ma tulang. STM, STM. Sahuta ni hula-hulamuna on. Baen hamu ma sigodang-godang i tusi. Gabe tulang. Ai torop do hubereng hami angka dongan sahuta ni abang nami on. Dia ma raja ni dongan sahuta, martudu ma hamu raja nami. Las ma rohamu ate raja ni dongan sahuta. Jadi tangkas do nangkin amangboru, ia abang nami on sada pangula ni huria do di huria HKBP Immanuel. I do tutu tulang. Na adong di Bidayu. Jala tangkas do nangkin di haroro ni nasida. Pasahat hamu ma tolu amplop. Tolu amplop. Jalo ka, unang sai marangan-angan ho. Molo ka abang sintua manjalo hepeng ho do. Unang tu abang leang. Jalo, nang so ho sintua. Songon i ma ra amangboru. Olo tulang. Na boi tarjojoran hami, i ma di angka panandaion sian horong nami, hula-hulamuna, mulai sian hami na saompung saginjang loho raja, sahat tu hami na marompu-ompu, sahat tu hami na mardongan tubu, Silahisabungan na adong di Kota Batam on. Oke. Jadi partingkian on amangboru. Olo tulang. Naeng pasahaton nami ma tu horong ni hula-hula nami, sian ginjang sahat tu toru, sian toru sahat tu ginjang. Alani, di hamuna raja ni hula-hula nami, raja i marga Butarbutar. Molo tung pe nangkin adong dipasahat hami songon sausup ni ampang na opat i, ndang i dope anggo na laho upamuna na maribeberehon boru nami. Partingkian on, hupasahat hami ma tu hamuna raja ni hula-hulamuna, asa jalo hamu ma na hombar tu na masa di tonga-tonga ni punguan ni hula-hula i. Sidodoti hami amangboru. Tulang. Gabe ma jala horas di hamu amangboru nami. Jadi nuaeng pe tutu dipasahat hamu tu hami, i ma hulahulamuna Butarbutar. Jadi na siamunhon do, na hambirangkon tangkas do na pala tulang ni parumaenmuna do on. Ro do sian bona pasogit godang keluarga. Na uli, na uli tulang. Jadi takkas-takkas baen hamu amangboru ate. Olo, pos roha ni tulang. Jadi hupasahat ma tu abang niba. Jalo ma, pangido ma tangkas tu amangborunta. Gabe ma jala horas. Suang songon i ma, ala sahat ma tutu tu hami tulang panandaionon. Jadi mangalap sangap ma jo tu dongan tubungku na i huta on. Jadi di hamu dongan tubu nami, na humaksud nian, jolo hujalo ma annon ni hami, jadi hamu ma manjalo Toga Butarbutar. Tarsongon i ma. Boha di hamu? Gabe jala horas, asa simpel-simpel. Molo sian hami nian, hira papungu hamu ma. I ma sian hami tulangna, namboruna, ompungna, boru, bere, ibebere. Baen hamu ma 18 amplop. 18 amplop tulang. Songon i ma sian hami tulang Butarbutar. Iya, 18. Alai on amangboru tangkas da. Ho tu tulang ni parumaenmuna do on. O, i do. Tangkas pasahat hamu ma. Ai piga do tahe tulang ni parumaen nami nangkin, alana hurang tangkas didok. Na ro tu partingkian on dua do memang. Opat tulangna. Jadi halak-halak na uli. O, na uli ma tulang. Uduti tulang ma. Jadi nuaeng pe amangboru. Olo tulang. Ala torop do hami Butarbutar sian pomparan ni ompung nami i ma Tuan di Rambe, boru, bere. Olo tulang. Jadi nangkin nga dos tahi nami ate abang. Pasahat hamu ma 25 tu pinompar ni ompu nami na gabe Tuan di Rambe. Gabe tulang, mauliate. 25 ma. Nga i be sude tulang. Nga i be sude. Sian. Adong dope sian nai. O, i do. Tu hami pengurus ni Butarbutar. O. Borhat ma jo 25. Pasahat hamu ma. Jadi on ma na terakhir. Olo tulang. Amangboru. Olo tulang. Ala tangkas do hutanda hasuhuton bolon on. Au pos do rohangku. Jadi molo punguan nami on, sektor nami on, adong do onom sektor. Olo tulang. Jadi sada ma pengurus ni provinsi, sada pengurus Kota Batam. Jadi pitu ma, hali tolu baen hamu ma. 21. Ualu, hali tolu 24. Tambai hamu ma sada sagenap 25. Olo, na uli tulang, 25. I ma sian hami amangboru. Horas jala gabe. Olo tulang. Jadi songon i nama sian hulahula Butarbutar na sian bona pasogit nang na adong di Batam on ate. Partingkian on dipasahat hami ma tu tulang nami raja i marga Sinaga. Jadi mauliate ma amangboru, nga sahat tu hami tulang, bona tulang dohot hulahula na marhahamaranggi Sinaga. Jadi las roha nami. Olo tulang. Jadi amangboru Silaban. Gabe tulang. Ia amangboru nami Sihaloho on parjolo unang ma jo sian tulang dohot bona tulang huhatahon hami. Alana manang na lupa amangboru nami Sihaloho, manang na lupa-lupa ingot ndang huboto. Kebetulan amangboru nami Sihaloho on masuk do on punguan PPTSB sektor 6 Tanjung Piayu. Olo tulang. Parjolo jo i pasahat hamuna. Ate santabi ate amangboru Sihaloho ate. Na uli, ndang tarjosa, kebetulan dison ketua nami, sai bereng au, adong do undangan tu hita, ndang adong dijou amangborunta on hita inna. Jadi mohon maaf ate amangboru molo hami manjouhon ate. Sebenarna ingkon hamu do manjouhon i nian. Jadi pasahat hamu jo parjolo tu ketua nami on. Gabe tulang. Asa i naeng dipaganjang tanganna manjalo mic nangkiningan. Jadi pasahat hamu jo parjolo amangboru. Nga ro be tulang. Jalo tulang i ma. Jalo ma ketua. Mauliate ma amangboru. Jadi hami sian bona, tulang marga Sinaga, piga hita tehe, opat? Opat tulang Sinaga. Pasahat hamu ma opat. Olo tulang, opat. Ina ma do boru dohot bere tulang. Holan suhut dope i. O i do. O, na uli tulang. Amangboru. Pasahat ma muse tu boruna dohot bere opat. Boru dohot bere opat. Iya. Sai liwat jalo ma tabaen ate. Memang ingkon songon i do rup ni hata Batak on. Ndang masa sian tulang tu ginjang na gabe manordai. Pasahat ma tu angka borunta, borunami adong dison, na ro dison nuaeng. O, pasahat, enak pe ito ah. Na ito. Baru pasahat ma sian i muse tu bona tulang dohot tu boruna, ualu ma, sekaligus ma. Ualu tulang ate. Ualu. Ualu. Bona tulang dohot boruna. Boru, bere, kainon i. Ndang tung mungkin umgodang sian tu hita tulang bona tulang daripada hulahula Butarbutar nangkiningan. Baru hulahula na marhahamaranggi, tong ma songon i amangboru, ualu. Ualu. O, na uli tulang. Ualu ma di hulahula na maranggi. Jalo ma, apara sidoli. Jadi mauliate ma amangboru, nga gok rohanami, las rohanami. Di pangidoannami, sude do dioloi hamuna. Olo, olo, tulang. Ganjang ma umurmuna, tamba ma silas ni roha di hamuna, dapot songon hata ni natuatua, binanga ni Sihombing antong binongkak ni Tarabunga, tu sanggar amporik tu lubang satua, sinur pahanpahananmuna gabe nang na niula, asa adong pasahatonmuna tu angka hulahulamuna, molo adong di hamuna angka ulaon las ni roha olat ni on tu joloan ni ari. Ima tutu. Mauliate ma di hamu amangborunami marga Sihaloho, nunga sahat be tu jambarnami amangboru, mauliate gabe jala horas, horas ma jala gabe. Songon i ma sian hami Sinaga, mauliate. Mauliate ma tulang. Jadi, ina ma tulang sude sian angka horong ni hulahulanami tulang Sinaga ate. Partingkian on dipasahat hami ma tu tulang mangihutnami Raja i Sitorus. Mauliate ma amangboru, songon sian hami tulangmuna mangihut panandaion tu hami, tolu ma hami Sitorus. Olo tulang. Hali tolu ma, sia ma amangboru. Sia, o. Na uli tulang. Jadi, on nama ra na parpudi amangboru. Hulahula na marhahamaranggi, raja i Ompu Sunggu. On. Horas ma di hamu laenami. Tangkas do dohononku sebelum dijalo hulahulangkon i, hulahulangkon na tarong do sipata olo maila manjalo. Hulahula na burju godang jalo hamu, ai ro do annon tu jabu mangalap. Unang holan di hamu hulahula jalo hamu da. Pos rohangku, asa ro annon do itomu tu jabu. Marsuara ma hamu hulahula i na burju. Molo sian hami hulahula na martinodohon Ompu Sunggu, ala ndang pola sorop hami, holan lima ma, ala hamuna. Boti ma. Lima. Olo tulang. Pasahat, tapasahat ma lima. Lima. Olo tulang, nga borhat be lima. I do, toho do parida do hulahula na maranggi tulang. Nenget do idokkon. Jadi, songon i ma amangboru. Olo, tulang. Pas do targetta i, angka hulahulanta pe ra ndang merasa bosan nangkin di angka panjaloannami ate. Olo, tulang. Pas-pas do hulahulanami pangidoanmuna i. Boi do hita botari ni ari nga sae ulaonta on. Asa laho ma hita tu parsuhian nama ra amangboru ate. Gabe, gabe, tulang. Dia nangkin. Sesuai dohot na tahatai ma ra amangboru ate. I do tulang, olo tulang. Pasahat hamu ma tu parsuhian tu apala hulahulamuna tangkas ala adong do punguan nasida. Olo tulang. Godangna 250. Hatai di amangboru ate. I do tulang. Jalo hamu ma abangnami. Parsuhian. Suang songon i ma di hami. Hami ma na pamuli boru pomparan ni ompunami Raja Silahisabungan na adong di Tanjung Piayu. Gabe tulang. Tong do tutu adong do di anggaran dasar anggaran rumah tangganami on. Olo tulang. Pasahat hamu amangboru 300.000 ma tu punguan ni Silahisabungan Tanjung Piayu. Na uli tulang. Jalo hamuna on, pandeo ma ratus on. 350 do tahe. 300 do, amangboru. 300. Alai molo songon na tambai hamu, ai ndang dia on. Tu punguan ni Silahisabungan. Orang dalam do ibagas amangboru. Tusan do, tusan do amangboru, au holan aha do au, manggorahon do au. Nga las roham ketua. Gabe ma. Partingkian on, ala adong do tong di anggaran rumah tangga jala marsaor ro hulahulamuna on di angka parsaoran STM nang dongan sahuta. Olo tulang. Songon i do tong patanda naung pamuli boru satongatonga ni parsahuta on GPA, STM GPA Ria. Pasahat hamu ma 300 amangboru. 300.000. Dongan sahuta. Tu dongan sahuta. Gabe ma jala horas. Tusan do. Dia ma nasida ma. Jadi nga be raja ni dongan sahuta. Nga las rohamuna ate. Mauliate ma amangboru, ala nunga singkop do di angka panandaion nangkin. Mulai sian horong ni hulahulanami sahat tu di angka parsuhian amangboru. Songon na tahatai. Di ujung ni angka panandaion on adong do rados ni rohanta dei. Sirambe manis i nama ra amangboru ate. Tusi nama? I nama ra amangboru. Ndang jumolo tapasahat tintin marangkup i tulang? I do. Ai au pe nian nangkin alai apala hulahulangku sai ra na tor manodorhon au tulang. Alai sebelum ipasahat hamu ate pariban ate. Tangkas baen da, saong i au annon. Hulahulanta dei. Unang gabe songki bagian au na ala boru au ison. Pagodang. Ai leanon ni hulahula dei au annon i. Tai i nama ate, jadi jongjong ma hita. Anggo mangkatahon on ba tu abangku ma ba, ndang barani au. Au ma tu hulahulanta i. Jadi nuaeng tu tintin marangkup nama ate amangboru. Na uli.